Helo bawb, fi di Bob a dwi yn gwneud fideo rhif 4 o fi yn chwarae Minecraft survival. Yn yr fideo dwytha, nes i wneud lot o gwbl, nes i mohoni dy ffenestri. Dwi'n gallu mynd mewn drws, double chest ag fara. Dwi'n trio, fel o'n i'n dweud ar ddiwedd y fideo dwytha, dwi am trio cael gwartheg a dwi di ffeindio un. So, ac yr holl edar I fi, please. Be ges I fan'na? Dim byd da. O'n i'n disgwyl rhywbeth gwell. Wel, dwi'n yn siŵr os yna rei gorau I drio ffeindio am nhw de, ond dwi'n yn siŵr iawn. Na, I need a gorau. Na I roi gorau iddi rwan. Dwi wedi trio methu. Dwi wedi trio ond methu. Yn anffodus. So, dwi'n... Ia. Dasafad. O ia. Neu carpad. Neu lan erbyn y... Dwi'n ymwneud. Neu lan erbyn y bora. Allan ni carped coch neu melyn neu rhaid. Rheini ydy'r ei haws ei gael. So, be dwi efo yn fama. Dwi'n meddwl dach chi yn dau I wneud un carped. Ond dwi am cael bloda. Cael bloda I wneud y carpedu. So dwi'n yn siŵr lle mae'r bloda yma. Diolch yn am bob dim yma. Lle mae nhw. So... Mae'n rei melyn yma, neith melyn y tro. Yn y fideo dwytha, ges I hyan, ges I 8 dan mewn nhw yn fanna. Ag, o'n i'n deud yn y fideo yma, wel, dwi'n mynd siŵr, dwi'n mynd lawr. Dwi ddim di cael bob dim yn barod, felly. Dwi'n mynd siŵr os na I fynd lawr yn yr fideo nesaf de. Dwi'n mynd siŵr. Dibynnu os dwi'n mynd at y bloda mae digon gyflym erydd. Dwi'n meddwl bod ni efo lot amser ar ôl. So, ie. Na I just cael heini o fama. Byta hwnna. A wedyn, be? Ysbryd. Be ysbryd? Neu bod wedi dysgu beidio gyda hynny eto. Dydyn nhw'n bendant ddim yn rhoi hynny I chdi ar iPad e. So, lle ma nhw? Dwi'n siŵr ddim yn weld blodau. Blodau oedd nhw? Bendant yn blodau nhw. So... Dwi'n gwasraffu amser am y fideo yma rwan, sori, ond dwi'n benderfynol o gael y bloda. So... Mae'n anodd cerdded trwy'r jungle. So... Fel ma ti'n cuddiad. Dwi'n siŵr mi weld mwy. Os dwi'n mynd ffordd ma... Dwi'n cofio fi rai hwnna yn yr fideo gyntaf. Crafting table na. Wel. Dyma'r bloda. A mwy fyny fan. Dwi'n meddwl byddai yna. Wel, na I fynd i'n ôl nhw just rhag ofn de. Ac wedyn dwi'n yn gwlan. I gael gwlan neu. Neu roed yr hyan mewn ffwrnes.
So, ia. Lle mae'r bloda yma di mynd rwan? Newid yn ôl I fama I gael gweld nhw'n well. O, fyny fanna. Fyny ffordd fyny fama. Fama sy'n ffordd I fyny fama? Oes. So, bloda. Fwy o bloda. So, ie, dwi'n mynd yn ôl i'r... un arall. Na chi fydd cael gormod o floda. Dwi'n mynd yn ôl i'r tŷ... Dwi'n mynd yn ôl i'r tŷ ar ôl I fi godi'r bloda mae gyd I fyny. 11 darn. Oce. So, ia, dwi'n mynd yn ôl i'r tŷ I roed yr heian mewn yn y ffwrnes I fi cael o lawr. I fi gael heian go iawn ag dwi am wneud siswm glan ag byddai am wneud byddai am gneifio'r defaid mae'r gyd so I gael glan. So dwi am wneud rhain I gyd yn deis. So os dwi'n ysbrintio yma. Yn y fideo dwytha nath na creeper fomio fi fyny. So yn lle mae hwn fama. 22 munud hen digon. So, dwi am mynd I... O ia, rhaid. Hein I gyd yn fama. Heiarn I gyd. Ag rhaid... Lle rhaid hwnna? Charcoal. Hwnna I mewn. Dyna ni. So, rwan... na I wneud... Ie, na I ddisgwyl i'r unig cael 2 darn, 1 darn. Dwi'n siŵr mae 2. Dych chi yna yn gael? Gwneud siswm cneifio. So... Mae'n nhw fama. So dwi'n cael... lle... Dwi'n siŵr, ia, buwch. Gwatheg, ddim just un. So, sorry, dim ydych chi'n gael o. Ma'ch bywyd chi a fi. I fi cael wneud y llyfr de. So, dwi efo 4 munud I ganol 4 llyfr. A munud I ganol 1 llyfr. So, ond 3 dych chi yna. So, na I gneifio chdi. Gneifio I chdi. A gneifio I chdi. Oce. Dwi'n meddwl yna fwy o ddefaid yna. So, ti'n dod I fi efo fi? Na, ti'n mynd cael. Ti'n mynd cael dod I fi efo fi. So, ti ar ben dy hun. So, ia. So, be ni eisiau gwneud o'n? Ia. Carpet. Defau. Dwi'n digon o'r rhain, oops. So much. So... Be sy'n... Rhaid I fi gael I wneud o'r blocs ta? O, dim ond 3 dwi'n lle wneud yn ddiwedd. Och.
O wel. Dwi am gael mwy o lan. O, bech o fach ddim yn gallu neud o defnyddio hynny ar ysyn efo digon i gael yn hynny. Mae'n eisiau chdi, ie. Ni'n arall yma. Clic. So. Ie. Wpsi dydd. Sa'n pwynt i di gneud i. Wel. Oes mae'n debyg i fi gael carpet llwy. O, badeisi. Dwi'n gweithio ar y botwm yng Nghymru. O, sa'n pwynt gen i yna. O ie, neu goginio'r hyn i gyd. Os ydy heian i gyd di dod. Dwi am newid... O! Dach chi'n meddwl bod skin pack yma yn boring? Dwi'n meddwl. So dwi am fynd i change skin illa. Be fydd yna fo gallu bod? Hwn bydda trwy'r peth i gyd. Dwi am fod... be ydw i fod? O, mae'n rhywun enwog yr un. So. Dwi'n yn gwybod pwy neu fod e. Oce, dim yna, da i'n byd ysgyn bac yna. Dwi am fod yn rhinoceros am yr fideo, am yr hwn i gyd. So dwi wedi newid i skin pack rwan. Dwi'n mynd siŵr os gen I lot o amser ar ôl. Mae jyst anna amser gorffen. So, na I gael fynd i'r llwy. Lle mae'r carpedi fi fan wrth gwrs. Os y carped llwyd. Dwi wedi basio fo. Fan e. O, 12. Dwi'n tynnu steil efo'r carped yma rwan. Ia, rhaid hwnna fan'na. Hwnna. Whoops. Hwnna. Dwi'n trio wneud hwnna wedyn. Hwnna. Yna'n lot o garpedi melyn. Nes i'n trefnu'n dda yna. So, dwi'n gallu crafftio 2 bloc hwn. Fama. Dwi'n gallu crafftio hwnna. So dwi'n gallu neud 2 garped. 1, 2, 3, 4. O, 5. 1, 2. Dwi'n efo 6 hwn.
Dyna yna ddigon. So, dwi'n gorfod cael hwnna'n fanna. So, ie. Byddai efo carpad yn fanna. Iawn, rwan dwi'n mynd i gysgu herwydd. So, dwi'n meddwl bod fi'n mynd lot bethau rwan. So, dwi'n mynd i gael yr haearn allan o fanna. A trio wneud chydig o tools. So, cael tools. Lle mae tools yn fanna? Hwna. Hwna. Ac hwna. Byddai yna'n fatha dau arall i wneud. So, rwan dwi efo... Na i orffen efo rheini gyntaf, dwi'n meddwl. Rwan, dwi efo... hynna. So rwan, dwi efo clefydd haearn, clefydd... dim clefydd, caib haearn a'r haw haearn. So, ond rwan, anffodus dwi wedi rhedeg allan amser yn y fideo yma. Dwi wedi newid skin pack a dwi wedi neu chydig o waith ar y tŷ. So, anffodus dwi wedi rhedeg allan amser a wela chi yn y fideo yna. Ta-ta!